Ni wa mitandao ya mikumu kanilie ila ni Facebook Mutongoi TV, YouTube Mutongoi TV official na Instagram Mutongoi_TV na inde watu atia kukuonde no kufikia na kutukwatia ilyema Mutongoi TV na maundu onde alati thatirika ona kilungu cha Tuathimwe no kwithia vaundeni wa mitandao isu na inde mitikilitu kwate mautumani manini ala mwende na utuma ndini wa studio sito na tiida tikwata mweni witu muthanani wa umundi umwete ai Mutongoi TV ni Elizabeth Mwema ni siaisi Mutongoi TV ni Kasarani Nairobi. I'm blessed na ende ni muvea. Ongea kasi ai Mutongoi TV tunabarikiwa na Daniel Mwaniki na my wife Mwaniki Judith na watoto Mwendwa and Dorcas Kale Matu kutoka Kisimenyi Kasingao na ende ni muvea. Ongea kasi ya asiaisi Embu eta wa Purity Isaac. Ongea kasi ya ai ni Elizabeth kutoka Kanyungu niende kuadhimwa na ni vaamusi vamwena siana na my husband Mwendo na ndi musiaise ni muvea nundu wa kuendea na kutuma mautumani menyu ndikuya ni muvea nundu wa kosa evuso na kutuma utumani waku ndini wa studio situ mautumani ni maingivyo na ndi ndiye makutungia muvea nundu wa kosa evuso yu ya kuona we wailu ukavikie na utuma utumani waku ongea kasia ai Mutongoi TV nimesha kumbuvi mutunga niende kuadhimwa niyo vaadhika Kisii Estate. Ongea kasi I'm watching from Kibwezi Blessings Mob nenda mamwekali naomba song ya Zipora Eric Kavilo na ende madhisunu vikia na ukwata itina watambi na kilungu saa 5 katiwa saa 5 na saa monza. Ongea kasi ya enda wathi wal Loma Musolo na ende onagwe ni kuyanu vikia na ukwata. Na ende ekaitwete mweni witunde ni wa studio sa Mutongoi TV tukavikie na kumumana mbeyange. Tikalivu ndini wa Mutongoi TV. Asante. Yes. Ndotaje musiaisia nuwe o na umete ba. Okay, kwa masitwa nitawalusa mwekali. Ni mutangie. Yesu ni muovozi wa maisha madhai wako. Na nisiaitwe kundu kweta wa makuweni. Nzawe kalamba. Na ndi wati yaka idoka maka. Kananzio na kalamba. Na wati yaka idoka maka we mwanake. Thank you. Lusi wambie kwinende. Nye naambie kwina 2017. Niwe na inie wathi wako wambe. Weta wata. Na inie wathi wa Alpha na Omega. Na naina nini ta Alpha na Omega anga ina ni wa Yesu atatenda. Pio mbathi kadhabu ninete. Na nikicha tumie wina uta saibuso yako yura ukamubela kana kusunga. Kila cha tumie dilika wathini kana nina kindu cha mbene na boya muno. Undu ndona kutai yangai ni kwitha nesilite binda yumu muno binda ni una imu wa muno na wensa kwitha report sanda kitale si ya enzeo na nina umea muno na yu nimbo ni wesa kwitha nini boye toposio kwe binda no kesa kwitha ni gwata mundu ngai tote umbithu kesia yumu the nomoni ono kilile na mwe ngai nini seka nawe ndwe nzika no kenda no umbosie na nundu nini si ona pengwa kendo kyokuwema inde ndi uboya kumbosia nundu ningu boye tomala na ningu no bosiondi nenga wathi ni kwini inde nibona na ukelele nindete wathi wa ni wathi wako ambe wa Alpha na Omega yeye ni mwanzo na tena ndio mwisho na amina kwina wathi sunga ino onengi obosio nyeyu katika kwina wathi usu na kwina nundu chai kibindio chai kyumu kwina Alpha na Omega kwina wathi ukwitwa Yesu atatenda katika harakati isu ngaini wandembele na ambosi amen na ndi wa wini waku bali sa kuila ni wete ani wendete tune fulani amen na ndiye ambo weta ni wendete melody bandi ni wa music nye ndikuya kana ni specifically ni melody nendete ni WINAKE na nondo ambukia lakini rela uwibwa nyine emete ba twase no nini emete kwa worship nini ndete worship na reggae like na reggae like twase reggae like na worship ona katindi lini tina wow ibinda yako kwa studio ya bwata ibinda yako yambe yako the studio number 1 pai challenge nundu yukendo chambe nena ne wawathi after midena nina ne wonge twimina midena ngiri na ne wonge yumpathi nina ne wana ninande kasi ondio ningi na keto record tukune comment na ne wango kila nga record ounya ni wone nenga wambathi
na yuna kulia ngai kambu yindisi njebe studio ne chao na mundu aenda hapa na wathi noyo yu katika harakati sindu kulia ngai nele kwambia ba imagine not kulea komana nike ndo kuthuku muno pala ne kala by then I ne surrounded on studio mbinge byo na ndisi kana studio siamba thisi twaku ne kala by then yu katika harakati isu niende na kupukulia ngai undu nalite kwika nenonie musanii fulani chawathi katika nguluvu na musanii usieta wapashi mwendwa chawathi katika nguluvu twaini nake nona hey mwitunde ni tawathi musiona mu inbox na mkulia mundu aenda studio ba na mundu eka hata nini na nengi wathi na ndisene kyata ikata yupo uko nebo wambathie studio na angu atakoko na ando studio yambe na thina ina wathi usu nonge na naende yu na naende ano mana studio ingi na naende yani ende wow naende nienda au mituki yetu kwa tewathi yeta wa salama wathi usini batago musaisia tinake Lucy mwikalideni wa studio situ muthenani wa umundi na ni kwatani wa mvikia na kuigwa wathi wake kana kinengo chake cha kwina undu chambiye na kuvikia muthenani wa umundi no wende na ende vitikilitu kwate wathi wita wa salama na ende musaisia ni kuya ona kwaku no salama onaona maundu mabwa ata manya ni salama na ngai ena mivango miseo yulu wathayo waku akitu kwate wathi usuweta wa ni salama. Mpendwa, haijalishi mambo unayoyapitia, hata dhoruba za maisha zinapokukumba, ni salama rohoni mwako. Haleluya. Ni salama, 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 ni salama rohoni mwangu. Nasema ni salama, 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 ni salama rohoni mwangu. Naimba ni salama, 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 ni salama rohoni mwangu. Ni salama, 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 ni salama rohoni mwangu. Hata dunia ipinde, mabaya yaje kwangu, ni salama rohoni mwangu. Hata majira yageuke, mbele yangu giza tubu, ni salama rohoni mwangu. Aliye ndani yangu atengeza njia, ni salama rohoni mwangu. Ni salama, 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 ni salama rohoni mwangu. Ni salama, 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 ni salama rohoni mwangu. Ni salama, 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 ni salama rohoni mwangu. Nipite bondeni la mauti, sitaogopa kamwe, ni salama rohoni mwangu. Gongo lako na bimbo lako vyanifariji mimi, ni salama rohoni mwangu. Aniandalia meza mbele ya watesi wangu, ni salama rohoni mwangu. Usalama wetu ulipatikana pale pazia la hekalu lilipopasuka. Huyu mwanaume Yesu alinihakikishia usalama alipokubali kifo na mauti. Na baadaye akashuka akanihakikishia ya kwamba ana uwezo na nguvu wa kushinda dhambi. Najua ni salama, ni salama, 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 ni salama
Naende musiaisha. Naende musiaisha ni kwa teni wa vikiani kwa dhimwa ni wadhi usu wa ni salama. Naende ni kuya ona kwaku ni salama. Onedhama undo mavuata ni salama, salama, salama. Naende ave musiaisha umo asya. Nito wa Benjamin Musimi, Lucy ni muvea mbadhisi yaku nisinga dhima muno tausua alfa na omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Ngea kasia. Ai Mutongoi TV ni Dan Mwasi ya kuma mlolongo tuadhimi ito kabisa. Nina kivetikalo na siana sito Sam na Purity. Ngea kasia salimia sana Lucy Mwikali. Na hile na weta isitwa. Lucy wadhi usu wa salama. Niki waini salama. Na ini salama nondwa kendo chambe. Another funny story. Lakini nengi katika safari no ya maisha mundu esela mundu musiaini mundu muka esela mundu maingi muno na hii ayo binda vingi 2019 nesile kipindi cha chumu muno na neti woni mwana munini na weza kwitha katika harakati isu ya kukwata mwana na wa muno na weza kwithia yuyu ni woni na pressure nina fibroids, nina diabetes, mawawu monde, ninde miwe, ninenuka nde mwana. So I was so hurt, I was shattered. Na yu katika ni hospitali, nini tambathili katika kipindi nicho. Niwo na boye ngai wangi tana imbosia thayo wakwa othoke yaiki na nine sitila isi indi na mwangai nengeto wathi nundu nini sepe mundu eba yenza na nundu nini sene muthukumi na nombetete nini sino nino ndeto ikathuthia mundu isileta mawiselo o mawau kana mundu waise wia kana mundu isino sikana wathi usini kuwa na site ni Psalms 23 musawa kana na site ona nesela hata nipite kati ya bonde of mauti sita ogopa kamwe nikwitha nini esile bandu asekwitha actually ona maisha makwa ni nitamabika ona report senda kyalo zakwitha like yuninye na ngai lakini ngai ambunya katika hiyo bonde la ufulu wa mauti angwa ambunya na nenga thayo ona la monie na revive wingi we nimeosanga nasi okata nundu andu ni manzia sana metho ma mundu makona tita chao tita netopwa katika ibinda ino ne yengai nenge wathi nine na nye ni hospitali na ambe yo kwina ni salama na naina ni salama na even though nimepitia haya nimefiwa na mtoto nimekuwa mgonjwa maisha imenibadilika ni salama rohoni mwangu na naina ni salama na ni salama ni voete anu pia ndo maina wathi usi mundu akavoa baile ni wathi moseo amen sorry kwa sula lakini badi ni saa kusionde usuni wanda ina daima kina kila mmoja nani mzee ni pia ona kuni salama ni salama onethe wisirite maundu momo hata ni salama neno kudikwitha na muthena mwe ni wathayo waku nundu ngai ena muvango museo yulu wathayo waku na ona maundu ona momite hata we salama kana we salama moko ni mangai kana we vandu vala bailite nundu ngai ena muvango museo yulu wathayo waku amen nani Lucy ndini wathayo wa mundu ni kwitha osiema itheyo yes na nini sivyo binda ya ibwitina ni pole ndo kutungetina lakini pe binda ya ibwitina thayo utai weka lilondo wethi anu kulia ngai makulio kwa ninga ino wipata na kwa ngina bikia bandu enda kwiyumia thayo na ni sigeda ibinda yuni we yawa umundi ukata Mutongoi TV uyina wali wani salama ulea pio kazi ngai ndena mivango na thayo wakwa otono musese ngukwia ndukeye tukengo ngai ena muvango museo yulwa thayo wakwa so ibinda yu yabwata no utaki musese ncha uchakitikie nono ni sibe mundu isiletwa ibinda ibwa na akabiga bandu wakona kana wange oyuti unena mundu abangite ni mino yaka kuku kana ithini treatness sana na mina ndithini thowe katalwani nundu thayo ni ona uemie so nuto no thuja mundu wivandu kamweleza ni chau chakitikie na ngai yakumitie bau ata nundu ni wakumise amen
Okay, vero kila chambe chekikie ni mwana munini nene thiwe ne puso ya Nthuku muno. Nene silile maisha mako buchwa ne kana. Na bukwa omala. Kadha. Na kwa kawaida mundu wisilita maisha maundu mako bukwa andu aingi maiweta. Na ndo anini muno mundu toma kumela publicly. Hakase nina bukwi ona yu munde nini tembeana ndo kana nundu ni nini nena ange wenu ni anyendi mibida na nimenena ni kana niteteka kana mundu keba ye kana musewi ba ye kana mwana ovukiwe na ndese ekata ndese ambela kwekata ambia kwekata nina bukiwe ne kana kanini ni primary school na nabukiwe ne mundu na mwendete ta musei wakwa wa mundume na soma na kana kake na tumite school ndutuma school primary tukesela ko alafu tukati kwitu ni wanenga ewendo ta musei uko naone musita musei wakwa nita musei wakwa nukundo yangele mende tukathia akatonenga maembe akatonenga chao akangwa ta mwana ukasakutha ni wa feeling nafasi ya musei wa kwa mundu menundu ni yetwe ni musei wa mundu muka katika harakati isu nina komanie na mundu su kana muthena kwa kubukwa wambe na umeta kwitu soko kuma school kwa school alafu soko alafu kwitu ni kundu na like kukilose alafu kiemani katika harakati isu ya mawiyo kindu saa 10 awiyo na nesela soko nina nengiwe of course mutu ninya kwa nikana nenukisia kuwe makiake hata toka uwe na usini kwa thiku ina ka umolo ni kwa tukana ni omwana ni I think I was na standard no 6 ni omwana ni munini ni ngokea bini na tembea ngiyo na ndo balabalani na angi momelelo kama thio nzila mandete na nyana atiwa balabalani ni weka na bala na atilo sakwitha ni miunda mithei na ni kuna atuka mundula wa ni repi wambe kana wa nebukisie wambe paundi bona akomanye nake na ambita na ambia ukangunenge maembe kana manga twesila akatotenga sindu sia mundani ona no kawaida ya kawaida so inaendie na mumetina na no bala baendo twosea so ya big deal na mundu sino wangwatie na ambucha na ambwa na ambia na weta nuko kumbua na teka kumbwa nuko kumbua na nogo kila kana kabukitwe kewa ningi nditembea na siana kanona ndo imandia kwa nina na kibeti kingi kina 60 years na ichavukiwe na ngino no mundi chawetie chambona TV ndi yange weno niwo chamandi chambia nendo nena naku aumye kitauchu nundu kitauchu Veronica keyuma kitauchu kiwo na ila na ni wanitrete ni ambia na weta akambwa na yuka kuwa akuwa na yuwa inyakwa na inundo nenendete nyakwa mwenye na no musiula ni nake nyena binja ndia weta kumbe kubinja kwa ni kwa bingwa nze ingi yuyu atuka nita routine na bukwengi na ingi na ndi ni pole yes sant na ila wa mina uvukwa weyo si hata tamundu naikana kindu chambe naikana na kindu chambe yuni nabukwa mutu niwete ka nikutukie ninguwa yunti sini ambira ni mubue so ni I'm lost na ninewa ndikatate kuweta na weta ninguminwa nina bindise na nethi sana nenoka na yukwe buso Nthuku kano isio kwa nana kwise kwa ya isio lakini ya Nthuku ta mundu muima inu sina bika musino siana ingi ngwithio bunya nina apikisia mutu na manenga we mwitikangu na nyenawa na nekala nomba nene kale nomba for ebinda yae ina nange takendo chumwa kala kendo lakini Nthuku lawe bani kwithia kana okwebuso Nthuku kana isio ne munini ne thani kana sickling ine tha sacio ndeni na kithui chao ni ngwali ukosa ne kala ni kana kala ke kala take kwigwanga ne sanga ngana ne musio ndo ni wambumise ni wambumise bu so yukateke ebinda yini nyakwa wokienda mana ndo yayo kawaida luso kachao ate ena tumewangile na nyene kaluna ne sokubwa na yuni nesi na bukiwo ingi na ingi babika bandu wasakwira yuni na nene bana nundu na bukiwo kuma ni I think ni standard ni around I was a teenager around 13 kana 12 ngina around 17 wasakwira nene abuka ngo ibinda na kwesela kubukwa kula kwambe mundu sintawabingu ya an evil door ya kubukwa wasakwira nya mundu ambona wake kata wakambucha yuni no kena bukwa ngina ne relative na ila relative so ambukwisie yuni na bangie kwiyowa
na nona yundi aleta kwekala undu you I think maisha makwa ni mabika mwiso veruna boyanga ine kale only 25 years today I'm in the 4th floor and still counting. Wow. Jehovah is God. Na ukai I'm in 4th floor and counting, you know. Na weza kutha nini ise kabisa biyo maisha makwa ni mabika mwiso na nini yake 19 na muonza pa huu ila na abukiwe ni relative huyu nina bangie kuyowa nundu kila chatumye ndipanga kuyo nikutha nini bukitwe na nithikala na itau na yue binda no kani no ibanga mwana wa 17 ti mwana munini ila na bukiwe nina atabisie o relative muka mundusu na mwaye mweme we umaluka ambikie na muthonosu nake aimbucha na akometa na mwana na twekala numba ya single room landimawe na yu twakweta mwana na yu na mwana na habona I think kwena na kwisile kwa lana ya intentional kwa ikubona mwana kaneka mwana kindu mwana aya na ambia ukawosa mwana nina ndiye kosa mwana ila na ndiye kosa mwana na mwana anengelele ndanengelelia ambiyo sa mwana kala ngubwe na yu umana mwana akometa ngaliko yana akengali kwenu so ndio sa mwana no ni mugalukila ba yani kana ni mukile na yundi mukila na mwenengelelia alea ambia no sa mwana ona ndia thengete kuthingia kubika kosa mwana usi mundu sinu wangwatie na ambucha na ila no kiena atabe muka ambia ni kitokwa wona waweta kana wathiuta binyaku betheni nyako ethayo watabinyaku ni kubwa na niuka kuhusu siapuke thiluni kwenyunza mbewa mwenyu thini usene na sink biu yuwesa kwetha nona nyendia leta kwekala na bunu bono sie mubango wa kuyunya thayo na natata kuyunya thayo nanga yande ndiakwa ngetinyoba wow nende musiaisi ndukoneta wesilite maundu kuya ndumetha amesilite maundu na maya kwa ngo nende onakwa muthenani wo munthini kuya ndukoneta emu kutovikite mwiso ngayevo na muthena wake no uvika na esa yake ni uvika akumie imani jibu ukona tawivo nundu etwavikia kwigwa kana ti salama kana ti vandu bala vasuviku mokoni manga itinake Lucy Mwikali ulani mwini wa mbathisa kumutaya ngai ni mwavikia kwigwa ukewa wake ovala umete na ende musiaisi yangu yasi kila mundu ngai ukwenda kumutumia nongina satani alikilele na nongina IBA ndibi na ende musiaisi akaitukate wathiungi wa Lucy tisio kedentu kwende na unena nya witu muthenani wa umundi na endu namba kukwata wathiusu musiaisia ni kuya utume utumani waku ndini wa namba itu ya studio lani ili 395 ile 395 na ino vea nundu wala onde mwende na utumani menyu nitutunga movea o ingino mtu atendini wa mitandao ya mikumukaniliye vala Facebook mtu kwa tena Mutongo TV, YouTube Mutongo TV official na Instagram Mutongo_TV. Nendi agaitwende na unene nya witu na Lucy muthenani wa umundi. Nendi Lucy evinda yu ya beta. Pabikia taweso bikabandu yuwe weyelewa na maundu asu wa mecha itina na wasa yuno nende yena thayo na ngai habiki abandu ambia na kutumia nine kali na lot of resentment kala ukasa kwethania kala ni mundu tawitengete na twika mundu very low esteemed person yu katika kumwe binda yambe na twika mundu very bitter I became a bitter soul wesa kwethania na mawomu nina mawomesie na ndi mundu ndo na kutabia na wesa kwethania na kwatoni bitterness ngitha ya seima kwa kindu chambe lethe yakwa nenya kwa matiani ethe yakwa lele utekicharge neke maisha ni makwa ila navukiwe yambe inya kwa I notice kana something peke ndo kitai sawa na kwa nechao ningina ndo amutapia hii dinye na niona eleta omana tikwana na kwisile kwa tamwana naona eleta kumana so na nani na mawome se na mawo maingi muno na katika ibinda yuno ukiona twika mundu muima na wesa kwithia bado kita uchunde aisoke weta ni kwata ngewa ya kwa yakubukwa na meweti yambe ni wa miaka 28 na miumbule ile pasta ni pasta wa notice yepe kendo kiteta hake sawa na kwa na ambeta na ni befriend ni kana ni muopen up angule ni chao na mueleze na awo kuna kwa na ambeka counseling na ambia it is not over aini kwithani weselile you are not defined by your past na either weselile chuna ndo akwa ngaiye na mabango muswetha yo ni mako kindu chambe nenda wiyeke nundu ndo apapa sikuvuka pingo kana kafa kapa pose yako vukwa na kindu chakele ekea mundu sino yeyekea no yekea ula wiwa hata wakiata tawakupitisi nundu yu bitterness yako ndana ametungie kwa mundu wambe ni kusanga wa mundu wambe kwani ni chaweka ni na maisha makwa
cha sababisha kubukwa ingi na ingi na ingi ni chao na ningi maisha mabuta ne tita momo ndi tuyeke yamba tight sisi sikiko matukwa ya tuyeke yangu wa provoking ningi tio ugo juze kwetaba ya ikitumi cha mundu muima wina musi wake angwate ambuche na nekana kanini tio ugo so yu katika bindu ni ono kiwesa kweta nina atange wa nina mananga hii na nina ima na nina manaka na nina uamusi wako nye mwene na kananya maisha makwa ndi define it on past kana umo wakwa ndo define my life na yule naambie kwa yele unu na papa sikwe kata kwa yange wenu na naambia kuoko nando ngakoma na nando ona na yo utusiwe kala uona nani ukaweti omundu kendo weselile akakuyo nake ni weselile nesa umana okay kunye tinye ni weka kuendo makita akwitha makilete tinye ni weka na naende yule no kina atwika mwini na natwika muthukumi wa Ngai nine wieni na musukumo wa kuungamana mundu wisilite challenge cha muthembosu nundu ando ingi maiweta na makusa nthini mabindite momete no kasa kwitha mukita akona symptoms cia mundu wisilite kubukyo lakini umana acha kana mundu suno kumya kana mundu sune ati kwa hivyo niona na take initiative ya kuwalk na mundu wisilite chao kana kiasilite mundu ma muthembosu yeah na indi wasioka kwiyelewa na waekea mundu su na weyekea mundu su akangutunga itina banini mundu su obukitie wambe kana wasuma obukisie itina wasu wambe mai so kwita ma kwita wekeo kana mukona na ingi ange maithayo ange maithayo na dia mona na ndise kana no nimone nundu kindu cha mbe nita nekita na uma kuku so wesa kitha maisha makwa monoti mangali kwesu na yuyu ndia ndikuyakana na amona lakini yugu suwambe ebinda yengu yana ne mwetu munini nina kwatyo ne bitterness na nabanga mundu suna lo munya thayo na nabanga wona ilete kwe yumi so na ndituma mundu niwe mwene odi bitterness ndio ndu iteka na nabanga na nathukuma numba nyembesa ngamine mundu ubo wangu wewe inde katika harakati isu ngaino wanene si hangulia yu mundu yona kamunya thayo na thayo su akioka ilelwa we no obiche nanye ne thucha nye wakwa numbia ni tendi bicha wa mundu na newe bebane ndiwa kana ekana na mundu sine waibie kana nake nundu ngaini mwaki ekana nake nduketi kila mwako makumalike ndakame na muthukumie mwaka muima ni mumba ni isembesa yani saving nundu nena bitterness ya mundu ambikiata what is it atambikiata kanie na maisha mako hata na wewe kwitha kila nguwe ndona yu mundu no ni mumina na yundu ndi mumina no ngina ni wakada ni mandembesa siendethese na yundu wayo wana na bitterness ile no kena atange wanga ya ambose keta ucha thayo wako na ambose bitterness yesu na namwekeiye othonye ngamona ndi mumana but ni gwa thayo but ni namwekeiye na ala onda mambesilile kesi mawiselo asimo ndene na maekeiye mundu ndie yange wesu ni kwitha ni ndanasia ni mie ya ni enlighten mundu webu kana muse wenza webunza umane wewina mwana waku nundu matuko abengo mwana safe bengo kana kele tu kana kabisa bengo kana ke safe sana ni sodoma iso sana ni si defile wa bengo mwana we safe na nitokona katika ka TV situ mundu ala maende yete ni yange wenu ni kana no ni musewe baya weselile kana mwana uneselile kana weselile mundu ngoma weselile it is not all lost it is not all lost wow nani musiaisia ni kwate ni wavikia na kuigwa kani wete ukosi wake Lucy Mwikali amwene ona atumite utumania kasi ai Mutongo TV ni Steve Mulinge kutoka Makandara Jogoo Road nabarikiwa sana nikiwa na my wife na mtoto Joy Salimia Mwikali sana na umwambie pole sana so bad but with God yote yawezekana amen ongea kasi elo ni ndani siala kitui kabati Mutongo imwesawa ndauke wathi ula uwa mitamboni just before udhoche mwikalende naende ni kwatana usua salama naende musiaisia neto kunenga nduka make ongeesie Lucy pole sana Mungu akubariki ni Maiko kutoka Mwatate na asante Maiko ongekasia Tuathimwe muno ni Jennifer Bombolulu Mombasa ngasia ngethi mbingi kiokoni nkethia mwini usu no imwe yumisie ni thitwe ngikulia mwitanga ndina kuelewa bau aini studio ni yenyu ata ni mwitanga aini studio yenyu ata nina
kikamba cha ukikuelewa, lakini wenda uka studio situ no utu atiende ni wa mitandao isu na weta kana utuma ni mukube kwa ile itatokenda imwe itano ile itatokenda imwe itano kana ukatwatea kwa Facebook ni Mutongoi TV, YouTube ni Mutongoi TV official, na Instagram ni Mutongoi_TV, na ende undu wonde ukwenda ukulya kwenda kuka studio na ukulya bauna no kubikia na kusumbiwa musiaisia. Naende Lucy tuikilanga likwa ingende ni wa wini. Itina wa eke ama undu asu na mavita niwe wambiye kwina kana kwina kuokie utanamba ku release wa osu ene wende no hango yako. Okay, nye kwina kutwase kwina nya kuyoka kuyauka ni kwisela mawiselo asu neselete. Ni kwache no ibinda yanga iye inabika nundu nyene kalata mundu nundu kalata mundu kekulya indi mundu ainata. Kiuke choche ya mundu akaina au masya wadhiba utona kwa mugato kaina how now mundu aina hata wese kutha nini tamani ya muno kwina nanye na siasa waini actually na siasa purity kate ko inite ngatamani muno pyu mundu wina ukesa kutha ningu aigathi ayathi mathayo wako muno na naende na uboya na ni katika harakati sunga iya nenga wathi na nenga mbathi na ande na nenga mbathi no ni wa manondo andu maina na manondo andu maina na manondo andu maina studio andu maina TV Mutongoi you know naende ndini wathayo waku ve undu wiki te kana ve undu wika ku give back to the society kwa na thayo waku ula wisilite ini netha na weto buka katinanga na kwati ila no kina twika minister ana muthukumi wa Ngai nine wie Ngai ainelekeza muno nie ngawa ya mawiselo makwa na nine tembea na mundu wonde wiselete maumisie na actually na nini thana namba nginya ya counseling na nini ndangi na rescue centers na ngane naona nini ukitengi na ba Masako rescue center Machakos rescue center ni kwithiwa nyene silite experience na uinena na kana abukiwita ibe kana nilo nena na goka buketwa nethe na kange kakabukwa ne jirani na kaka siano kasa kutha ne ka recent kana kukayenda kana gako ende siani sula na sikalilie ndena na sie yange wani utabia ndiki yanga i siani susi perform it o yuto nena I perform it nesa muno nundu kindu chambe mayao na mundu kuya identify namo ya nundu you cancel ola wenda umeka counseling according to kusoma you know and all that ni yuta yimwana osu na musisi na mukulia we yukambunu kuyai nuna bukiwe nini sekubukwa ne kuthuku lakini nendo kwa ndu iweka nyene bukitwe more than ibinda yimwe mwana osu no nie thayo wa musyoka na hama na wow ketha lusi mwekalie thayo ona kwanga nene ba nini kuje nabo yanga at that time ni 17 25 nginela mwaka wa 25 wabike na ina mwana na yenga imondo kambose nina mwana tokambose na nemo nini you know mundu amina kusila ona we feel now you are a nobody wisakwitha ni you are shattered in a life you ni enda kunena na kana kau kathelete binya ngaka walk nako na nini wa na kwa tabinya ta mundu lana ona mundu wa muthembosu I come back to life. Wow. Yeah. That is how I give back to community. It is hard. Na nundu ti andu ingi maweta by the way andu ingi mayenda kuetaniwa na sindusi aibu lakini ona nini na bwangi ni na thukumanga i mukambia you Lucy ngebenu enda ukaya ni siti nzio ina wikutani ngamwe listen this is Lucy mwekali this is me ane maumi sema kometha yuno kwa na there is no way you can take them away these are my scars na nika niende na kwikala na kuwa kana nundu nuwe kala hata mundu kesakaloke kulya makulyo I have to give back I have to work with that child nine na kana kau nine na mwetusu uneselile kubukwa atekwenda na ni mwito as we are speaking ona keyi kumandondo kuyowa it is only fair mundu tosio kwata mundu tononena nake no tona kwelewa lukelo kwa nundu yu lukela ingi unu tabwe nandu you make sense asante naende ni musiaisi omwe asia hiyo story ya Lucy imefanya hadi ni mwage machozi but Lucy ayo yote jipe moyo walai nimemwaga machozi I'm just a mama from Naisa Kangundo Road naende ni pole ibangulange Lucy ni wabiti ye usunanga ya mtedia Mutongoi TV mamukitara twamukiene sane Robert Wambua kuma kiambio tumusiaise nina kiveti Angela na kana Prince Tavia mwikali ose vinya na yende ya na uvoya muno ungea kasi ya pole sana Lucy with God everything is possible ni faith kutoka Matu
Tumukole nesanga likosea kidogo Daniel Maneno. Nongea kasi ya situation and challenges comes and pass, but never give up because we are about to reach our destiny in this journey of heaven. Justus Kitonga from Mwingi Kamugongo. Ngeka Hello Mutongo TV, it's Steve Mulinge from Umoja, Nairobi. The testimony of Lucy is very touching about her past. It's not easy, but God, for she forgave the person and even herself. May God enlarge your boundaries. Amen. Nande musia nekuya amen. Nondo wa kwende anakutamanya na itundeni wa kilungu cha Tuathimwe. Naindi nisiavika ndatika ila sia kumina kilungu. Na ni wakera tio twende lakini nondo ndatika sia tokaete Lusingi twende na kuiwa testimony sia kana twende na kuiwa maundwalangai umwikite ndeni wa thayo wake. Naindi Lucy niona ando ingi metiche wathiwa maasya wathiula witha ukite witha. Ndiye siti thauka ni salama kana tethawa ni guse kana tethauka witha. Nondo ingi niona metiche ni salama. Katika YouTube channel yako. Yaha. Masi sembati siapa. Katika social media siapa. So then Lucy Mwikali, Facebook ni Lucy Mwikali. YouTube ni Lucy Mwikali songs usisesi on then a testimony na sa muno musiai we baunza ndukaikie ni body na mwana wako ndukaikie ni relative na mwana wako eka kuthiwetia tianga mwana eka itawiba kupe na mwana wako na beke ngwenda weta to imi by the way we musiai we bunza in your day to day life maisha ya motu ikalama kumadha mbesa na kusemba na maisha nika na unenge mwana wako life wono create hata msaka na kaka mwana wako kindu chambe isu ni changamoto nguthurokula kwiyase mwana waku no wakuikie in a way that akokela kadha okwane mundu no wakutabia indi uketha mwana waku atotabia siri yake museima nawe katika musomo nina bena thina na manda undu usobe usiano waku na kana kaku na kukenda uweze kutha nika kuikie tena no kakutabia siri sia thayo wake mundu siana mbingi siumia ndi nini wa mesi na maybe erepe ni mwana mwenyu maybe ni yango na nda kutabia na mwina yake na mwana sio yende anakwekata na kunya hicho nicho changamoto kilangu ngunenga ase kindu chambe enda mwana waku na mweta bakubi uweze kutha na wakutabia siri sia thayo wake wenda kuona mbathi sia Lucy enda katika YouTube Lucy Mwikali watch share subscribe enda YouTube Facebook ni Lucy Mwikali Instagram ni Lucy Mwikali 254 na Twitter ni Lucy Mwikali 254 na nina page yetu Lucy Mwikali Ministry go there na toyende na kuinteract sisi mbathi sia kwa sio ndena na testimony nsibu mbingi wende na kusisa no isoma kendo utethie mundu kanoka atetheka asanti na ende nundu aweta ametukitimina kilungunu kwitha wiweta ingi ombola abe musaisa wibangu enda mutethie aiti Elo Mutongo TV ni Mary kuma mulolongo ngete simu iniusu noi mwa iniusu mutwathimite muno ona kwa nene silete mawisilo otasu na niwa nakolile aume onthe vala mavika na ndisi undu ndonya kutetheka. Okay, kila ndo nakutabia musaisi siusiaisi na uvikite mwiso nenda kumutabia kana kila mundu nziaisi ni kana aume onthe ti abukani aume onthe ti rapist kuya aume aseo na kutwika nena abukiwe kana mundu ngino na abukiwe mwana kana abukwa ti kumanche kana katika society kitu kuya aume na nduka mene aume monde na nduka kuye kila mundu makomana nake katika maisha maku tamondola wesilio kana tamundume wa mundu ndukakwe bitterness your past to your current so it is only fair we yeke na uyumwekea no ibo yangaia kubosie kila kingi namba nene ngana ya kwe kando counseling lakini nenda ukeza kwitha strictly ketha ndwe na kindu cha ndabia ndukatinde uyikuna kundumia please call me nundu ekanete tu mundu ula wina vata na ine niwitho imanenga na mbesu timina musiaisia gitu kwate wathi usu unge uwalusi na ingine ona metite wathi wani salama ngana ndo mena maumu mathayo na hende ni salama niguze ni sizama hata ni sawa pia ni sawa kitu kwate wathi unge wake walusi tuiminukilia kuminukilia kilungu Moyo wangu, oh Mwokozi Yesu, nisizame.
Busia isia vika ila ndatika kana ila sekondi sia mwiso sia kumina kilungu naende ni utungia muvea uyu mwanya nundua kutambanya na wakuma saumwe gina saa isusia vika ndi utungia muvea uyu mwanya nundua kusa kwa Mutongo TV kwitha TV yaku naende tekuya vani vongo atanio ya mukamba naende ni kwatekanewa vikiana kwathimwa kuma unena uhundi sia ni wa Sunday school twalika kilunguni cha kumukumia na kumutai yangai twalika kilunguni cha utavanya naende twaminia na kilungu cha mwini wito Lucy Mwikali ni kwatia ni wavikiana kwathimwa na wavikiana kumanakana vau ukwiwa vikite tiwe mwiso waku we salama mokoni ma Yehova naende kitu mane Mwikali akwatikana ava na teimi na kilungu kitu muthenani wa omonde Lucy Mwikali mundu kwenda akwatia va kanamba isia kwikwatikana ava na counseling ila weka ukwatikana ava ethani namba witha nayo ukanenga ndola mena mathina ma muthembosi. Okay. Katika mitandao ya kijamii ni kwatikana katika mbathisi yakwa no ikwata katika YouTube enda bukwa YouTube search Lucy Mwikali songs no kuona mbathisi yakwa sio ndhe na uiona shuhuda sibo na share and subscribe. Alafu katika
counseling especially kwa mundu lokwenda counseling nundu andu maitu mesilita maumisie na Fero maundu ama kupucha ni maende yo kamba tunene iwazi na tuweke ikubithia nundu ita yuni na nena na kana kange kabuketwe nithe masaku ino na kabuketwe nithe inya aikea numba nange ya mutwano yukangu ni simu kaimbia kenda yuwa na kyota namba kuyiwa kanuke katona ne utanamba kwekata and I thank God ngaino andu meyena kana kukama kweka mibango suka bangeta kwithinya na nika wede ya mundu silita kubukwa arizote ya kutwika mundu suicide na pena mbela ninenga na ya mundu kwenda counseling ya muthembo su ambapo ni 07 matabie yu kamerani no kamerani 0 kwa kula 0748 087 300 tungelela inge 0748 087 nawe taneza kweli I think I'm missing the number no mind nimyose kana niandike bau naende namba sumu sia no kwitha umikwata lakini no mwatiende ni wa mitandao ya mekumuka nilieta Lucy Mwikali wavikiana kumwatia bau no na ningi nundu you ndo na kwitha I hope no nielewa kati onangini moka katika inbox mbatie katika mitandao ya kijamii katika inbox ni SM ni inbox angeni mani inbox ana ngatembea na ngwa nengo na mbesu na tukaendea na ndino noneta ngai itethi andu make kwisela kumata byange wesu na kutembea namo na kutembea na musei mwana wake usilite na ndesi undu tono mwando naende ni mubea muno nundu ukanthini wa studio cia Mutongo TV na the mwana kiomo wa utumani asia Mwikali ethitwe muvosia wa mbai ya ukamba na ngai nakwathime muno no yende ya wogu ni Brian Musyoka naende takwata tumani wako ndini ama ukutavyunisi mundu la weka usio no usio akatabagwa nono ti ando ingi meyumela cia kutetesia ando ala mekoneka tamena ndoni kana maundu ala mabwata tamatema kawaida uli muvea muno nundu akutethesia na sito nundu akutethesia misitu nundu akutethesia ona sei maito ngai nakwathime na ngai ayende na ukukilia ona winine wako naende musiaisia vau nivo tumine ya kilungikitu muthanani wa mundi cha Tuathimwe ndi kwa chakanewa vikiana kwa thimwa naende ni kwendea usiaisia musio kilungu kina thela no kula twamba kumandini wa studio kuma oyungi na saa monza no kwitha ikwata mbathila wende na ku request na thande una kuulia wathi ulo kwenda kuthaukiwa no ukuulia oyungi ni wa namba itu ya ile 395 ile 395 no kwitha withaukiwa wathi ula ukwitha wenda ukwathimithie muthena waku wa umundi kwa oyuti wa inesa